Selamat hari Minggu madihi tamanginang. Nasongoni tu tamu namin naro sa Sibolga. Selamat hari Minggu ma dihita salukna. Nang tamulay ma parminggot tadi manogo nyaryon. Martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Pujima tuhata sian buku ede nomor 565 ayat sada tolu dohot opat. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit. Marolopolo mahamu ale akapartigor, mga sahon Jehovah,
talup do marede akana ujur marroha. Haleluya. Ale Tuhan de bata, suruh mato di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gaddaha porseaon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa tok-tok kuingot hami, nahehe dohami musesian na mate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naukehe sian namatei. Amen. Sadarion imananianet sian Jakobus sada ayat 22 songonom madidok. Alai gabe siulahon hatai mahamu unak kolan pananginangi akan apa totohod dirina. Rap mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amen.
satta di hadapan ni debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsak ko dosa nami, sesahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiay, asaw nang ganggu rohanami di asini roham. Alay asahot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalaw siyot tado ubait na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasanga poma di debata na dikijang. Amin. Sadarion imas sian pesalmen 110 mamukamay sian ayat 12 saha rodi 10 sia marsika soring mahita majahasa roha hamauliateon tung behama pamalos tutu Jehoba ala saluhut denggan ni uhumnai tuau gararokuma akabagabagak kutu Jehoba apala dia dopan ni sadok bangsona. Atong ale Jehoba nungatung naposom au naposom doau anak ni hatobamu nunga di hari-hari ho akarate sianau. Sai gararokuma akabagabagak kutu Jehoba
apala dia dopan ni sadok bangsona. Ido sahana martua do na tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapi gema pujian sian tamuta. Shalom. Selamat hari Minggu. Kami sangat bersuka cita karena kami Paduan Suara Cantate Choir yang berasal dari Sibolga dan Tapanuli Tengah boleh bersama-sama mengikuti ibadah raya hari Minggu pada saat ini. Dan kami ini adalah merupakan paduan suara independen interdenominasi yang berasal dari berbagai gereja yang berada di Sibolga dan Tapanuli Tengah. Pada ibadah pada saat ini, karena kami beribadah di Bali, kami akan membawakan 2 lagu berturut-turut. Lagu yang pertama kami akan menyanyikan 1 buah lagu dalam bahasa Inggris, Joshua Fit the Battle of Jericho karya Kirby Shaw. Dan lagu yang kedua kami akan membawakannya dalam bahasa Indonesia yang berjudul Yesus Mencurah Darahnya. Kiranya nama Tuhan boleh ditinggikan dengan segala lagu pujian yang kami bawa pada saat ini dan boleh menjadi berkat bagi kita semua. Tuhan memberkati.
Susah di. Yesus,
lakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugunaso hatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa tubanwa toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangungumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panihalak Kristen akan na badia dohot diasesa ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Pasat kami matu Paropuan HKBP Denpasar.
Shalom, horas madihita saluhutna. Ta begema tikting namasa di huriatta di Samenggon. Minggu tanggal 23 April 2023. Guarni Minggu ima Misericordias Domini. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon. Do topik mengulahi tubuh di bagasan hatani debata. Dilahirkan kembali oleh firman Allah. Parjolo Pos Pelayanan HKBP Tabanan. Turuas nanaing mandohoti ibadah di pos pelayanan HKBP Tabanan asa berkoordinasi dot amang situa sihotang dohot calon situa Fajar Sitompul. Napaduahon pertangyangan rumah tangga. Di patupa huriado pertangyangan rumah tangga ima di sektor pos pelayanan Tabanan di hari Selasa tanggal 25 April 2023 bahasa Batak. Di bagas ni keluarga Amang R. Huta Barat Inang Meli Nisia. Alamat Perumahan Multigria Sandat Sari Bukit Sanggulan Kediri Tabanan. Perjamita dot paragenda ima amang pendeta mengasi siatur MTH dot amang situa FO Sinaga masuk pukul 10.30 wita. Namangihut di sektor obat di hari Jumat tanggal 20 April 2023 bahasa Indonesia. Di bagas ni keluarga amang keluarga F Pakpahan Inang Boru Sembiring. Alamat Jalan Tukat Balian Gang Nagaloka New Sidakarya Denpasar Selatan. Perjamita paragenda amang Padita Firdaus Sutasoid STH amang situa M Simorangkir masuk pukul 10.30 wita. Di sektor onom di hari Jumat tanggal 28 April 2023 bahasa Batak. Di bagas ni keluarga amang AP Manulang Inang Boru Marbun. Alamat Jalan Pendidikan nomor 97 Sidakarya Denpasar Selatan. Perjamita do paragenda amang Padita mangasi siantur MTH dot amang situa El Silalahi masuk pukul 10.30 wita. Namangihut di sektor Saplusada di hari Sabtu tanggal 20 April 2023 bahasa Batak. Di bagas ni amang keluarga amang situa Emeritus M. Sibarani Inang Boru Samosir. Alamat Nirmala Hotel dan Konvensional Center Jalan Mahendra Data nomor 81 Padang Sambian Denpasar Barat. Namar jamita do namar agenda amang Padita sianturi MTH dohot amang Padita Firdaus Utasoid STH masuk pukul 10.08 wita.
namangihut kunjungan kantate choir di tengah-tengah tado nuaeng baduan suara kantate sian Sibolga godanga 30 halak neni uluhon inang ginting boru tambunan nunga tapike naking suara nasida laho memuji pasangapon debata perhala dodot ruas pasaton tuhamu mau lete gudang di kunjungan muna di HKBP den Pasaron saya tuhat tama nama sumasu hamu saluhutna namangihut ruas nataba sadarion minggu tanggal 23 April 2023 gabe ruas nihuriat tama keluarga amang MS Sutagalung inang Borusianipar narosian huria HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur Distrik 27 Borneo sonari nasida tinggal di Jalan Raya Pemogan Gang Onom Dewi Umat 2 nomor C Walu Pemogan masuk sektor Sia Pinang idoma tunasida asa jonjong mau lihat ma dihamu hudul mahamu namangihut Musyawarah Pelayanan Umat Kristen Bali, MPUK Provinsi Bali. Gereja kita menjadi tuan rumah ibadah bersama anggota Musyawarah Pelayanan Umat Kristen Bali, MPUK Bali, yang akan dilaksanakan pada hari Jumat, tanggal 28 April 2023, acara ibadah Paskah bersama. Waktu pukul 9 sampai dengan pukul 12.30 WITA, tempat HKBP Denpasar. Demikian diwartakan, mari kita doakan agar acara ibadah tersebut dapat berjalan dengan baik demi kemuliaan Tuhan. Namangihut pendalaman Alkitab Naposo HKBP Denpasar. Di Patupa Uriat Tado pendalaman Alkitab tu Naposo HKBP. Ima di hari Rabu tanggal 26 April 2023 masuk pukul 10 sia WITA bertempat di Jalan Palapa 11 Gang Atayoga Perumahan Gria Palapa Mas nomor 13 Sidakarya Jeffrey Batubara. Doho topik jalan kembali kepada Tuhan Yohanes 14 ayat 6. PA ni uluhon ni amang padita mangasi sianturi MTH. Di pangidoma tusude naposo ni huriatta asa mandohoti ulaoni. Namangihut kunjungan kur naposo HKBP Denpasar. Pada hari ini Minggu 23 April 2023 Naposo HKBP Denpasar melakukan kunjungan ke gereja GKPS dan akan mempersembahkan lagu pujian di ibadah pukul 10 WITA yang dipimpin Inang Situa PS Borusinaga. Mari kita doakan agar acara tersebut dapat berjalan dengan baik. Namangihut doa pemberangkatan anak ujian UAN dan UNAS. Dalam rangka memberangkatkan anak-anak jemaat kita yang akan menghadapi ujian UAN dan UNAS tahun 2023,
Gereja kita akan melakukan kebaktian pemberangkatan anak-anak jemaat kita pada hari Sabtu, tanggal 6 Mei 2023, masuk pukul 19 WITA bertempat di gereja. Dihimbau kepada anak-anak yang mau mengikuti ujian beserta dengan orang tuanya untuk mengikuti kebaktian tersebut. Kegiatan ini dipimpin oleh Amang Pendeta Firdaus Hutasoit STH dan Seksi Pendidikan. Pelayanan warga binaan ke Lapas Kerobokan. Hombartu program Gereja Dohot Dewan Diakoni Gereja Pasahaton atau melayani ibadah di warga binaan di Lapas Kerobokan Ima di hari Selasa tanggal 25 April 2020 tolu. Nani uluhon ni Amang Pendeta Firdaus Hutasoit STH. Pinangidoma asa anggota Dewan Diakoni do Seksi Diakonia Sosial asa mandohoti ulaoni. Namangihut pengadaan laptop LCD. Untuk meningkatkan pelayanan LCD, gereja kita telah membeli satu unit laptop merek Asus A1402ZA. Namangihut mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah. Asa tabuan ma di bagasan tangyakta, ima inang manurung borisianturi, amang imangusong oppu asimadoli, inang sianturi borusi hombing, inang silalahi boru aruan, amang situa emeritus M. Sibarani, namangihut daftar jemaat yang belum melunasi pesta parheheon anak sekolah minggu tahun 2003 dohot panitia pembangunan rumah dinas resort dohot keuangan ni huria boima tapamanat di WA Group sektor masing-masing. Nampar pudi ulang tahun. Majelis dan Jemaat AKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 23 April sampai dengan 29 April 2003. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Amsal 3 ayat 16. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Di tanganna siamundo gajang ni umur, jala di hambirangan nado hamurahon dohot hamuliaun. Demikian firman Tuhan. Kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang sorgawi. Ia napasahaton barita nauli di tonga-tongata ima amang Pendeta Risdun Haryanja STH Sian Bekasi. Songonima tikting namasa di huriata di samingguon saya tuhatama namasu hita saluhutna Horas. Marindi ita unta pasahat ma pelyata tutuhata.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha.
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhutna. Tabuka mabibilta hatani debata nagabe jamita di minggu Misericordias Domini sadarion di enet sian sada Petrus bidusada mamuka sian ayat 10 pitu rode ayat 20 tolu hujahama di tonga-tongata molo ama di guar hamu ibana naso marnida rupa lahom manguhumi nasa jolma marguru tu pabahinanna marhatahuton mahamu marparange ditiki pai solatamuna ai diboto hamudo dada binahen ni sere manang perak akan buruk ubain nama lua hamusian ada muna naso marniulai na tineamuna sian akka amamuna alai binahen ni mudari Kristus na argaido songon mudarni biru-biru naso hasurahan naso marlidang naung diboto hamudo ibana hian tagan soojak dope portibion alai di papatar do di ujung ni akatiki alani hamu marhite-hite ibana do di haporsi hamu de bata na paheheun ibana sian akka naung mate jalan mangaleon hasangapon tu ibana asa tu de bata haporsiaon nang pakirimon muna payas hamu maruhamuna marpanguluyun di hasitongan mangiahi haulongon naso marlauk di dongan asa masih haulongan situtu hamu sian nasa roha ainunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni naolo base-basean sian namanotong do binain ni hata namangulu jala namiani nasian debata imasakatna aka amang inang di bagasan lasiroha dohut mauliate au nunga jongjong di tongo-tongatta nungai patadahon nakingan au paditaris dun harianja natongon marhubas di HKBP Pondok Gede Res Distrik Bekasi jala rap dohot keluarga inata Burnenggolan marbona marbikas siala paso-paso ni debata sahat hamituson ala buru nami siap pudan menyelesaikan program studi S2 bioteknologi pertanian nadi wisuda tanggal 15 lastopet muse di jakon hamu buru namion gabe guru sekolah minggu dan olo nasi dapat dita alai dus do argana molo-olo di pelayanan imasada lasroha dia usah diri nunga di basa-basa tuhat tadi hami opat ada danak 2 bawa 2 buru jadi syakangan si nomor 2 bawa si nomor 3 nomor 4 buru jala nunga marpahopu hami sian anak nomor 2 aka namastanya nga mahita diaka yana kota lumubi lasroha mereng kur narosesi bulu genakingan generasi na muda menyampaikan khotbah dalam bentuk kor ini memberikan harapan yang baik buat HKBP aka amanginang partina dana JPKI bui patoruson aka parsorat tamuse toka ari namang ihut haanggi pinaribot nah hinaholongan Tuhan Yesus ngolo laur hatan jahon amata nama jahati tinakingan mangihuton tahun kalender gerejawi na genoaranna minggu tahun Misericordias Domini na sebelumna nunga dijou tu hita kuasi modogeniti dung pesta Paskah macari kot dora
memang marhite siani hita molo sai disungguli huriata dia ka topik-topik minggu mamereng aka guarni minggu ala siani mahita tong merenungkan aka partikian. Jala ausad diri na jongjong marjamita di sodang apala analisa teologi na mendalam alai alalas kebetulan dia ulaunon di leon iduk ni distrik Bekasi hamilas cuti holano mangido mangile katuhuriata melalui pendeta syaturi izinkan aku pendeta melayani Tuhan di Bekasi sebagai wujud syukur Tuhan memberi kesempatan yang baik dan ala nama lumar jamita au alai hupileho diriku ala tahun 2020 on tahun khusus ala 30 tahun ma'au majalo tohonan padita tanggal sia bulan 5 naro jala 30 sada tahun marhasohotan balga basa-basa ni dibata gok asni roha imanahu waiton alani humulai perenungan tadi son naik kita marhite jamita omolo di juhon nakyan gok asni roha ni dibata do liat portibion marupulup mahita merespon asini rohani di bata gok ulupulup mah dang malubihu rahita saling menyapa dongata gok asini rohani di bata do portibion ima panidangyotta rabungkin nasugutan hola dungo hita pitor marupulup do lumubi aka nau tua molo boy marhosa sehat bui membagi tiki atik pe adong na alanika kesibukan adong na terlambat isol teknis mei alani balga ni asini rohani di bata kita mampu diberi kesempatan beribadah membagi tiki kita sian kesibukati laho makati dakon gok asini rohani di bata do portibion laos aupe las sebuti manang resepota makati dakon di ngoluku asini rohani di bata do pataruhon ngoluta satu inganan na taparsarho di tonga-tonga ni luata na di balion merenungkan turpuk jamiton ima masing-masing kita memilangi ahado asini ruhani di bata na tajalo ayalani gugut tado ayalani gudang ni hepeng tado alan suksuk do sere batangan di bagasta ido mabaik kita marlupuluk dan sudah marais roha monotum IPP akai akasinamot akasilas rohana asing alai ikko sahat do hita tu tingkat mamereng asini rohani di batado napalwason hita satu partikian on mangasaon asin rohana mahita mangula akka ulota laos 10 hari perjalanan dia keinganan begitu macai uli 2 tahun merenungkan betapa berkat Tuhan luar biasa diberikan dakola tu pribadi niba tu hita sadiri pera buru taberengi alanira ikut takas tatanda bonani haporasiota modok nakiani mangulahi tubuh di bagasan hatani di bata ado lapatan ni sotung terjebak kita tu pemikiran diskusi ni Nikodemus do Tuhan Yesus seolah-olah tubuh padu halihoni secara jasmani sehingga terbuat di mana tu analisa ane berpikir ni ibana sendiri dangi anggoneng dohononna ale merhite peristiwa Paskah mangubah portibion sian naikon uhumon ni debata mendapatkan anugerah asini roha untuk hidup yang baru ido hapeni na pada bisuk adong Profesor Dr. A.A. Sitompul di bukuna permingguan nama ngulu namar pesta do HP hita ganu minggu molo tabolus mingguan pesta lasiroha doon mangulupon haluaon hasesan ni dosa maka mulatehon dengan basa ni debata molo ilosi tamar minggu marlasiroha los disidora asa baga-baga ra abita aku boto teh eda las rohata sa tapili baju na talup tu ulauni manaka dia pe modelna da bahagian la siroha doi maka mulatehon dengan ni basa ni debata
Molo unur nang pola taulangi mulai sian minggu panaon alesian pesta Paskah ma 5 minggu tu jolo nairo nakian kuasi modo geniti iko mula kita songon poso-poso naik baru tubuh na uasa di susu natama di bagasan pangatusoni mamereng asini rohani di bata laos mar 20 meter minggu marjubilate marjubileum 50 tahun pembebasan misalnya gabe adong disi dung marjubileum markantate kupungan kornakian indi kantata bernyanyi dan terakhir mar eksaudi martangiang tu adupan di bata dungi borhat Yesus tu banua gijang turut di porbadia membuka manang patiurhon pikirata molola naik do Tuhan Yesus dang roto di porbadia bodo hulum pikirata ale di leom mai tu kita omma nama baik kita bui marlasiroha dia katiki na pinasahat ni di bata tu kita asa hamonangan haheuni Kristus mabuan hita tubuh padu halihon marhite hatani debata. Di HKBP tolu bentuk hapataran ni dalan majalo haluan sya debatai ma padidion nabadia tudak danak tu poso-poso. Padidion tu nama godang do padidion darurat manang nahinipu oleh karena kondisi sakit do sebagainya. Disima hita majalo haluani marhite hatani di bata dang di marhite aiki dang aiki na perlu kita dang inganani on perlu jamot diakka partikian na parpudesina tahun mulai adong marupani wisata rohani olo do halak merasa tubuh pemikiran seolah-olah dang sah padidion ni ibana ala di gereja lau misalnya tutupi sungai Jordan gabe oli mana madidi padu halihon anggona di sodang adong raya teh nang peta dalani Jordan nang pola laut tajalo padidion nabadia manang ala layu ibati mana tu utakana bai siluna sah pemberkatan nikahin na sera sosah na di gerejon molosong inu pikirata ala ni sera hepeng dui akahamu namar hepeng na bula kima boila tu Jordan hape do nak ni sodang ala ni sera do pera ale ala hata ni de batado di dia mahagugu onna ale sianu hudi di mahu tu bagasan keluar di bata ama anak doktor di porbadia saya diramoti Tuhan di bata mau di habobongot tu rajonna rodi saliling ni lilingna manang narope hita ala bertemu cinta DTH sama-sama naposo berbeda keyakinan sebelumnya sepakat menjadi pengikut Kristus menikah manang alasian nong natoras tape dana namurum peda danahin hita najulu dan disi kondisina ala dong do memanfaatkan ni seboto ho na uji ho tardidi ho ikoni soddo tardidi ikoni usopod do na tidak bukan medianya tetapi kuasa firman Tuhan nama baik kita tubuh padu halihon hola non rikok dora pembekalan PH penerangan Alkitab tutorok natoras baik generasi muda sinukuma tiki pastoral pra baptisan bahasa terdiri buonomu yana komoningon udang godorang mangatusi majalo guarna mangina ayo haung guarna na buah kamu na dui ale kota kasto tubuh padu alihon memberikan keampunan dosa asali dosa hamatian ni dosa jolma parjolo si Adam dot si Hawa dungi jalot tamahanguluan sang lilingna keampunan dosa menjadi warga kerajaan sorgawi dan warga gereja HKBP orang tua na marjanji molo poso-poso do danahi marjanji ai kan itu tagaransi do haporsiota ai dibangi do hamu di dioni anak kumono tu bagasan ni nah ina porsiomuna dibangi do rohanani no do marsuna situ gereja no do kami no do marsuna sida mangguru katan di batari pada nebanu narobi no do kami dalam kerangka mahita mangaratai parbinotuata 2 hari omar minggu Jumat tadi son tambah orang-orang muda itu juga satu tanda harapan masa depan untuk membekali manang mengarade dirita gabe warga nambui menghadapi tantangan zaman tubuh padu halihon imam marhite padidion nabadia totu dane ajarima ya jarima anak kotai asa boto kata ni di mata asa memiliki daya tahan daya juang daya tangkal yang kuat menghadapi zaman na berubah-ubah termasuk di zaman nungai nama masuki zaman aduh warni
artificial intelligence. Oleh karena hebatnya kecerdasan buatan nungain halak seolah-olah mengabaikan Tuhan. Allah hatok nang sobinoto inganan ni dia orang piniltik 2 hari nggak bisa satu inganan barang martangi yang berak lau-lau. Angguna julu ala rikok ni perlindungan syakuta dakolan martang yang tu gereja tu kuburna punah lau parmisi opung ramoti awinna salah pemahaman me. Saya dong terbigi ala liling 10 tahun di borong-borong saya do ziarah mengido pasu-pasu tua kak namoding. Nak soal pejabatan nanti manang ala pendidikan ekonomi rendah daun. Kira umum do songoni diaka na mangulah totuna. Amang inang. Molo di luas debatahi tanaknya tubuh padua halihon. Rikot do ganum halak Kristen mangatusi. Namar minggu warna kingan dang bedi hari sabat hita mar minggu dang halak Yahudi hita kan do ingot tamu pa badiahon hari papi tuhoni pemahaman nih halak Yahudi do memang hari Sabtu malo hita hari nabadia patik popatan dang hari sabat be ale hari minggu do umarga do peristiwa kebangkitan Kristus nama kamonakon hita sien uhum ni halak Yahudi. Jadi atak warin aken parjolo memang nama lasiro do hita mar minggu maridi ala namar minggu hita tabai ma aktivitas kur misalnya. Kalau ini koreksi dia kapartikian nama juon ala gudang nipungan kur jutan nama manang terbigi ma ala nama kur nama jadwalna mar minggu. Anggo nasing boy mardelani ninna tutudang sudi. Alai iko botot tado ala namar minggu do hita asa markur. Dang ala namar kur asa namar minggu. Bodo tahe di bidahon motivasi nei. Nang so masuk pungan kur iko ringgas tu permingguan. Ringgas tu pertangyangan. Ai di sido di bata mangebati hita mama kulingi hita di tonga-tonga ni ngoluta naulima. Marhite namar kur gabe dohot hita parjamita marhite edde. Dang telu akede munai sejamita namyo. Sitong. Molo hata ni debatado di hata hodisi mameleho dirina marsaringar doi mangula bahkan terbigido tu siparion anggo sumarkur puang-puang namai tang tabu hulala ba edine puang aga ya mang solunai nin berarti tong do ula-ula ni debatai pasato kata ni debata dakolan sian altar songonon ale memang ikonatu satta do dalam liturgi HKBP pusat ibadah ta memang barita nau di dodo pasu-pasu. Ido di hurian asing do mungkin kepenuhan Roh Kudus do tata ibadah ne ale molo hita di soldo molo tumpe hurang malo hamak kaparjamita ale di sodang to di porbadia do hamu mamutihi mutihana arga sian akta jamita nama saringar cian langkataton ala nunga di pasada hita di bagasan di porbadia asa namar minggon hita ima mangulupon dinggan ni bahasa ni debata ido asa digohi par minggo temar hite pasu-pasu ni debata na mangulangu nama dohonoko nang penong padita au ganuk manutuk minggu ijolo padita na manguluhon sejolo hubereng do tangan nai sehula lama mangapehot tangan ima argani pasu-pasu ni debata mana mangarajai pikirata pasu-pasu ni debata nata ulupuni mahite amin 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 manogu-nogu hita masih kok di hata ni debata nangpe ikon mangadopi hamaolon song namasa di huria perserahan paisolatan orang-orang Kristen pendatang dia keluar hasahatane surat Petruson boy nasida ada warna gabi mabiar maka tahun hata ni debata ala mungkin kurang toras doa segala macam orang sampai mimbar haporsion ala ni Petrus patuguhon nasida nang di tonga-tonga ni akainganan paisolatamuna ikut takas do botomu hata ni debata idok naken molo ama di guar hamu ibana sumarnida rupa lahu manguhumi nasa jolma margurutu pabahenanna marhatahuton mahamu marparange ditiki pangisolatamuna hata marhatahuton bukan mabiar alelam uduk rohata lam mangului hita lam taharikoton lomo ni rohani di mata mangaradoti akka uhum hapataran ni haporsiat tu harupan ni di mata moridok nakingan ison payas hamuma rohamuna marpanguluyun di hasitongan mangyai haulongon naso marlauk di dongan asa masih haulongan situtu hamu sian nasarwa artina songono
maka somanon parsaoran na marsihaulongan membangun suatu komunitas na papatarhon natakasdo hita ruas naung hinokop ni Kristus. Marhite waso ni debata, marhite hata ni debata na mangula di kita, mangurupi hita mangalokangi tak kadusaun. Tarbaik kita do tehe, ada ngadong nguluton naso mardusa, nang pat nang mata mardusa do. Nang penong di sesa debata dosa tak marhite padidion na badia ale alamardala kita di tonga-tonga ni portibion tardang tarpasidik kita sengaja atau tidak sengaja, terpaksa atau dengan tidak tahu bodoh kita terjatuh tu ela-ela ni si buris gabe rotak mahita balik alanido asadong ulaun na badia menegaskan kembali tak jaloma dagi kudon ya na leo Tuhan matian humok kopamu bain hamu masong ni bain paringutan diamu jalo hamuma sudah mangilum siani ay mudar hudui bain hasani dosa ima mangaramo ti pahoton rumah kapor seibana asa dihamu hanguluan sisa liling-lilingnya. Jadi perjamuan kudus nata jalurison menegaskan ulang mangaratai roh hatala ni tiga hari maruna badia halak madu asa bisa hali bainna sadar pardosa musia do bainna justru ala namar dosa dohita sesering mungkin sebagai umat Kristus merindukan mengingatkan kita akan janji ay bodoh lupa ate alani kesibukan jangan-jangan dang fokus di bahalak di taka ibadah alama mikirna asing ale sapala donong taleo ti kita rison marhasa dan roha mahita di tonga-tonga ni akka partikian na pinasaha ni debata hurina halong tuhata molodu taberin nakingan ado karena sur apostol Petruson bertujuan patoguhon ruas ni huria na mangadopi hamaolon tentu setiap zaman memberikan persoalan tersendiri dan sesarupa molo di huta hitara persoalan subiudun nungain hurang gudang sialangon aleso dang bera na julu malu lakun si panganod do malu misahin na molo di tiketa nungai dang dang bera do hono be hulala do agak harok gembor do 10 hari son mangalang babi gulingi baso ini mata buna contohna HP bu itu mempengaruhi ketidaksehatan nih dang lakun si panganod mari diberikan cara yang baik untuk menikmati segala berkat Tuhan. Emosinya lang pe bidue tonggo dulu pakilalan rupanya amang. Pengalamanku mai nomor 3 mangalang 3 hari mangalang babi guling di Luaton. Akan manginang persoalan-persoalan tadopi boidoi penyakit yang tidak berkesembuhan. Persoalan anak atau persoalan keluarga yang seolah-olah tidak berakhir. Ya. Hatani di Batam mangula. Mulai deni halak sakitnya di sini di dalam hati kuninda unang piara cik rohami manginang tiup tanya aku tu Tuhan imana mana mengucap dang gugutai ya yucak na aina margo situ tu doina tangiang ni partigor molo dihaburjuhon dakola sahali dang songot tabas ni hutan seorang malu male memang hidup tak di bagasa tangiang mana yung kata ni bata margo guyok kita ya molodok masada sian pengalaman keluarga nami di tonga-tonga ni membangun ala di pedesaan kami sada ede nasai huangulu hidup kami saya tunok ku Yesus aku mau mengikut Yesus sampai selama-lamanya meskipun itu meneguhkan dang terpasi di kita HP perdalin ngulu dang alani ruas biasa nang padita pe tetap dong menghadapi persoalan Tuhan memberi kasih karunia-Nya maben asini roha marhahi pason saat tu songonari ausa diri nungamar usia 58 tahun berharap Tuhan kasih 85 tahun tiba ngamornya gabe 25 ai 15 nungain morunya ni man sian angka ya borkat mergait rupani ba mau lihat Tuhan 25 tahun umur niba moru tibangan muse gabe 25 sia 15 mau lihat di Tuhan nah memotivasi mei di hita rupani boha di bata mangasi hita aidang ngalani do ipas-pas di bata gabe sembarang tong ngulun ale menata dengan baik di nguluta nah boha mei hita nungain molohu refleksion kesuditata sebagai orang Kristen Batak. Bangga ia nau sebagai orang Batak. Merata Batak kita di minggu tahun.
Buhari teman norsonon lumubi dia kapar serangan. Indo. Bui marhata Batak ladinggan. Ala parumeku dan harumalo marhata Batak ala ngalahiri Jambi hudok inang parumain ajari ma pahopon. Dok amung, dok inung, opung, tulang, naburnyan onom bula dope. Ale molo saya dimulai marhiti sejabu hata. Alani tidak ada mustahil lahu marhata Batak. Nah, ala di pengalaman nami di tempat 10 tahun di Butar, totuna bahasa pengantar disan bahasa Batak di sekolah. Molosoni manu dan boto kada dan hobi marhata Indonesia. Alani pakem hubek kami di Jabu all day bahasa Indonesia. Ala ditongan bahasa Batak. Dung pindah kami tuasahan 10 tahun berbahasa Batak ma di Jabu, berbahasa Indonesia di luar. Itu menjadi satu bentuk mengurupi kita laho mewariskan nilai-nilai budaya. Dakon bahasa Batak nai do akalapatanna ahado tulang, ahado inang bau, ahado pariban, ahado warite hula-hula bonanya satu terusna do akna hukum-hukum budaya teh disido ibana taripar. Satu. Yang kedua, hola di HKBP nama make Bibil. Do buku ide. Marhiti na maridi di Jabu, marhiti na majahatan di Bata, marhata Bata, nang soya tusikil deng tei penungain, tanamkanlah. Itu akan habisuk mulai sekadungan inna. Dang pola ya jara bihamu akai nai, tor maridi mahamu di hata Batak tai, edehok kamui, asa tongi terwaris itu akakelenta. Mungkin ini salah satu bentuk kekuatan na memotivasi kita lau maka jomjokon hatan di Bata di tonga-tongani budayata. Dang si manuk si botaradora, dang si adu turpuk si atu lomoneroa, dang kebetulan hata Batak tei di leon tu hita ropar barita nauli tu tano Batak jadi ula-ula ni di Bata doi pakyota lapasangat pun di Bata. Mulai di solat nari secara pribadi bu hita mar parsoran di son ahape ulo te pas-pasu Tuhan ma aka parsorat te pas-pasu Tuhan ma aka yana kota meraih cita-cita masa depan. Ya, saya terkaget juga tadi melihat inang pendeta Boru Majunta, nyonya pendeta senior saya pendeta Martunas Manulang, inang Elfrida Boru Majunta, yang dulu waktu masih napo sebudung yamang inangnya di camp kerja pemuda di ada janji kola membangun ahadugarni teh pengairan dohot di latihan kepemimpinan dasar hai Pak Jepang sebagai keluarga pendeta beda nilai kami tabu hanami dongan nama cetak kasni hormatan dan ahya mangula di son ada sukacita pertemuan kita hari ini nang juga sama inang Nyonya Sianturi juga karena di tebing tinggi sebelum lajang pendeta Sianturi di Hubang Habicaran itu awal perjupangan nami asa gebe saat nang sonari marsi ingota akan nauli amanginang dangalan nama lo marjamita ale kerinduan Tuhan memberkati persaurata hatani di batana pasahat kami na jepekon dilo Tuhan ma akasila siroha mulak mahita di bagasan dame nasya tuhata martangnya kita ale jahuba di bata amanami parasi rohana sumurung hupuju husabahami ho ale Tuhan di asih holong ni roham nong pataru kami satu arianon Modilioso di luaso kami satu minggu sadarion marmiseris cordias domini kami saigo asiro hama tutungulu nami ido nasihat tidak kami ganung tiki modilioso kami mangulu namar alani asiro kamdo paso-paso mahatami diganup kami takas panadon nami di ho ono ama di kami nang mangalosami tubuh padu haliho di bagasan padidion na badi na kujaro kami soni manang parhaladoni huriam nama kobasi huriam di HKBP dan pasar Resort Baliong sepaso-paso manasida ni uluhani amanang padita syaturap dokot pada Firdaus song nima nang akaparalado selehun hai paso do si gajang ni umur marhiti nasida akapo dan nauli nang tari pertuaka sutut no poso song nang tuaka ruas na pinalumi honmi na marlauro pehami aka ruasmu na masihol tuho mar minggu di son selehon ma paso-paso di hami huingot kami haulion dot hadenggano tong-tongan ni parsaran nami seida-ida kami ro luasomu mangibati luaton songot tanda nasisada luat do kami di negara Republik Indonesia pasu-pasu manang pamarita nami naung makobasi negara nami
jauh lebih aman dumenggan sian akka ari-ari nasalpu. Saya paso-paso ma akka pakobasion di tonga-tonga ni huriamon. Lumobi akka ina ama na kinuaran marite warta ni bakasan parsahiton tanggal sobinoto put sudah lama na milas na mopsian pamatang nasida. Sumuang mahay pason nasida malum sian parsahiton. Nang ianakon nami naiko memulai kebaktian pemberangkatan menghadapi ujian. Saya baima akka anak nami dakolan saya pistar ale unggul na sida dia ka parbinotoan dia ka pasu-pasum asa gabi bui marsuara na sida maka jongjokon hasitongan hati koramu kudang si pangidon nami sai homa Tuhan napat luson jalan Tuhan tanyang nami di bagasang gore nakmu Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin. Mari dihita laus tapasak mapiliata tuadupan di batak. Masa kami Tuhan
martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorone saluhut silewlehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan na mitu ho. Saya jalo megewap na husus di julong. Paso-paso may jala ramoti. Asa parasyang kami pilihanon. Pati bulon harajawmu. Ditongotongani huriam dohot portibiong. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asal muta dahami gudang ni silewlehon mitu kami. Asal mergigiri hai mendok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehun matu kami sadariun hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa indongan namar dosa tu kami. Unak kami tu kihutu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Jalo hamu pasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakot Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaurhon madamena tu todi muna. Batakta boras di hadap kadangan, horas nang somar jalangan. Selamat hari Minggu minta saluhutna. Lagu apa, Kak? Ini adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan.
Tuhan, jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani